Good afternoon, ladies and gentlemen, and welcome to the Foreign Correspondent Club of Thailand. My name is Panu Wongchaum. I'm past president of the FCCT and also senior correspondent for Reuters. I want to welcome you all to a very special press conference by what you see next to me, a group of Southern activists who are very fortunate to have them here with us today. There's been a recent trend about legal complaints filed by the Thai government against political activists in the Deep South. And these folks are among those who recently received complaints for their political activities that took place sometime in 2022. The government argues that a lot of their activities are seditious and tantamount to breach of Thai constitution by demanding independence. But for the activists, they say that these are fair activities and is part of freedom of expression that are being suppressed by the authorities in the Deep South. So one of the key sort of data point, I guess, is from the Cross Cultural Foundation, which we have our colleagues here with us, that since 2017, there have been more than 40 activists in the Deep South that have been summoned in some form or the other, or been faced authority complaints in some form or the other relating to expression sort of situation. So without further ado, I want to introduce quickly the speakers. The proceeding here today, just before we start, is going to be half in Thai, half in English. Some of the panelists will speak in Thai, which I will translate, or Pipon Pen will help translate, and some of them will speak in English directly. And also I have to, just a caveat that I have to leave at around 3 p.m., but these activists will still be around, and if you want a private conversation or a question with them, you can do so after 3. So anyway, we'll try to proceed as fast as we can, and then let's get on with it. So we have with us 5 activists. The first is Anchana Himina from the Dui Chai group, which is the lady in the middle. And second, we have Mohammad Aladi Dengi from the Nusantara Foundation, I guess. And then we have Sharif Saeed from the Assembly for Peace in the Deep South, right? Sorry. And then we have Sahari Jelong from, I'm not sure, Poban Jaikla group. And lastly, we have Hakin Pongkidor from the Patani, of course. So I want to go to Kun Anchana first. Please go ahead, and then I'll try to translate as quick as I can. Thank you very much for the FCCT to organize the big events like this, and because we have the face of many suffer from the judicial harassment, and we would like to talking about the situation in the South that the government using the judicial attack the human rights activists and people, not only human rights activists but journalists and people, ordinary people also was charged in this case. And due to the conflict situation in the South since 2004 until now, we have like 20 years circumstance of the conflict in the South. And even though we have like a peace process in 2013, the situation in the South is not like the better or positive, because of we have the violence, not only physical violence, but invisible violence too, like the human rights abuse such as torture, disappearance, arbitrary detentions, the human rights against the children and women. And right now, the new generation, the new wave of the human rights abuse by the government is attack to the human rights activists, journalists, and people. We would like to say that the situation happened since 2023 after the number of extrajudicial killings increased suddenly due to the peace process. The extrajudicial killing was reduced,
And in 2018 to 2019, the extrajudicial killing up to the 50% of the number of the people who died during the crash. And then the COVID-19 outbreak, and many people cannot move, and the number of the extrajudicial killing was increased quickly, like from 18 to 27. And now, since 2023 until 2019 until 2023, we have 92 people was dead during the attack. And then this is the started of human rights abuse, the human rights defender who work with the families of who lost of their family during the attack, such as Kun Sahali Jelong, and he will present the detail of the case. And not only who donation or give money to the families of who lost the families or the husband, also the people who observe the extrajudicial killing case also was oppressed by the military and police too. Like many cases, Asmadi came to observe the situation at hospital, Pattani Hospital, and then he was charged in the case of block the government officer for the forensic evidence. And Kun Arafan Watana also was charged due to the role of him during the mediate between the police and the families, because of the police want to dig the body to prove again. After the BRN announced that the man who floating on the river are member of BRN. And also, not only the extrajudicial killing case, many people were charged, also of the freedom of expression, like the case of dressing Malayu at Saiburi, which make the government said that this is the more correct people, and talking about the Merdeka or independent, and make the youth joining the BRN in the future. And they found that some of them were charged by the 116 case. And not only the Saiburi days, but the student in the university, like a PSU student, they organized the event about talking about the RSD of right to self-determination, and talking about the referendum for asking people what they want. They also charged in many cases too. This is the situation that we found that is not good for peace process. We stay in the civilian government. We stay with the leader of the representative of the Thai negotiation team are civilian, but we don't have a good situation if we compare with the junta government. That is the problem that we face, and I think you need to know more from the real case. I would like to give the floor to the Kun Aradi for the story of him about this. Thank you. คุณอาราดีคุณพมาราดีครับ please 7 นาทีไหม ขอใช้ภาษาไทยนะครับสำหรับเหตุการณ์ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ตอนนี้ก็เข้าสู่ปีที่20ซึ่งในระยะเวลา20ปีมานี้มันมีเหตุการณ์ทั้งหมด 21,166 เหตุการณ์มีคนเสียชีวิตจากเหตุการณ์ 7,273 คนแล้วก็บาดเจ็บ 13,521 รัฐบาลใช้งบประมาณในการแก้ปัญหาไปแล้ว 500,000 กว่าล้านบาทแล้วก็เราผ่านนายกรัฐมนตรีไปทั้งหมดแล้ว8คนแล้วก็สำหรับเหตุการณ์ในวันนี้ก็อยู่ในช่วงของการเจรจาซึ่งการเจรจานี่เกิดขึ้นมาแล้ว10กว่าปี10กว่าในระยะเวลาที่มีการเจรจา10กว่าปีมานี้
ปีแรกของการเจรจาคือ 2013 ในปี 2013 เนี่ยเรามีรัฐบาลที่เป็นรัฐบาลพลเรือนซึ่งนายกยิ่งลักษณ์แต่หลังจากนั้นการเจรจาก็เกิดขึ้นภายใต้รัฐบาลทหารซึ่งเป็นรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาในช่วงระยะเวลาของการเจรจาของประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยการเจรจาก็ยังไม่มีความคืบหน้าสักเท่าไหร่แต่ช่วงปลายของการเจรจารัฐบาลประยุทธ์เนี่ยทางคู่เจรจาคือ BRN กับรัฐบาลไทยเนี่ยก็มีข้อตกลงกันว่าหลังจากนี้จะมีการดำเนินการพูดคุยอยู่3เรื่องด้วยกันหนึ่งก็คือการceasefire หรือหยุดยิงแล้วก็consultation แล้วก็การแสวงหาทางออกทางการเมือง Yeah, so it's been 20 years since the latest round of violent flare-up. There have been 21,166 incidents, 77,270 deaths, 13,521 injured, and the government has spent overall about 500 billion baht to the Deep South. And we've been through 8 prime ministers to this situation. The peace talk has been going on for 10 years. It started in 2013 under the Yingluck government, a civilian government. But since then, it has been dominated by a military-led government under Prayut Chan-o-cha. And there was some progress towards the end of Prayut's reign, where the BRN, the insurgent group, and the government have agreed on 3 areas. First is the ceasefire. Second is constitution. And third is to address, find a political solution to the situation. ช่วงที่มีการเจรจาครั้งใหม่ล่าสุดเนี่ยคือการเจรจากับ BRN ในช่วงของการเจรจากับ BRN เนี่ยทางเราซึ่งเป็นสมัชชาประชาสังคมเพื่อสันติภาพในพื้นที่ก็พยายามที่จะรณรงค์เรื่องกระบวนการสันติภาพในพื้นที่พยายามที่จะทำให้พื้นที่เอื้ออำนวยต่อการพูดคุยแต่ในระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยดูเหมือนว่าการทำงานของเราจะมีความยุ่งยากแล้วก็จะประสบความลำบากคือตั้งแต่ปี 2562 ถึงปัจจุบันเนี่ยการดำเนินคดีต่อนักกิจกรรมในพื้นที่มีไปแล้ว40 กว่าคนซึ่งใน40 กว่าคนเนี่ยมีทั้งหมด7กรณีด้วยกันหนึ่งก็คือกรณีชุมนุมของเยาวชนปลดแอกช่วงที่มีการรณรงค์เรื่องประชาธิปไตยแล้วก็เคสการขุดศพอย่างที่คุณอัญชนาได้พูดถึงเมื่อกี้คือกรณีของอัลฟานซึ่งอัลฟานเนี่ยก็เป็นคนที่เจรจากับภาครัฐระหว่างรัฐเจ้าหน้าที่ตำรวจกับชาวบ้านในกรณีที่ชาวบ้านห้ามไม่ให้มีการขุดศพซึ่งได้มีการฝังศพไปแล้วแล้วก็เคสกรณีที่ชาวบ้านมีการแย่งศพแล้วก็มีกรณีเคสที่นักข่าวภาคสนามของสำนักข่าวท้องถิ่นอย่างวัตตานีมีการไลฟ์สดในช่วงที่มีการปะทะกันวิสามัญแล้วก็มีช่วงที่การจะนำศพไปฝังแล้วก็เคสนักศึกษาปราญญาบางซอที่จะมีการจัดประชามติจำลองที่มีการจำลองการจัดประชามติแล้วก็เคสการรวมตัวใส่ชุดมลายูในวันรายอหรือวันอีดของพื้นที่ของมุสลิมแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเคสระดมทุนช่วยเหลือญาติของผู้เสียชีวิตจากกรณีของการปะทะกันซึ่งทั้งหมดเนี่ยในช่วงระยะเวลาปี 62 จนถึงปัจจุบันเนี่ย40 กว่าคนนักกิจกรรมในพื้นที่ถูกฟ้องในลักษณะที่เป็นการฟ้องปิดปากไม่ให้การดำเนินการทำกิจกรรมแล้วเราก็ยังคาดว่าจะมีอีกประมาณ20 กว่าคนที่จะมีหมายเพิ่มขึ้นไปอีก ขอนิดนึงนะครับ so under our kind of work to facilitate for the peace we have been trying to create
a conducive condition on the ground. But we found that since 2017, this has been difficult because over 40 activists have been charged. There have been several notable cases, including cases during the protests in 2020, which is linked to the pro-democracy movement nationally. But there's also issue like the Afan grave digging, where the authority went to exhume the body of a figure that was negotiating the authority, but the villagers and the community did not want that to happen, and people trying to block the authority and also try to get the body back. There's also been cases of community-based journalists who live stream sort of the clashes between insurgent and the authority. There's also been cases where activists are dressing up in traditional garment during the Hari Raya celebration in 2020. And also there have been cases against those who are trying to sort of get funded and resources to help the relatives of those who have lost their lives. So overall, there's been about 40 activists have been charged, and we expect that at least 20 more could face charges as well. ในช่วงที่มีการเจรจารอบล่าสุดซึ่งเราในพื้นที่ก็พยายามที่จะประคับประคองสถานการณ์เพื่อให้การดำเนินกิจกรรมหรือการการสร้างสถานการณ์เพื่อเอื้อต่อการพูดคุยเนี่ยเราพยายามที่จะประคับประคองให้มันมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการพูดคุยแต่สิ่งที่เรากังวลหลังจากนี้ก็คือการพูดคุยเนี่ยสถานการณ์การพูดคุยในพื้นที่เนี่ยเรากังวลว่าเมื่อมีการดำเนินคดีต่อนักกิจกรรมในพื้นที่ที่ดำเนินการหรือทำกิจกรรมเกี่ยวกับกระบวนการสันติภาพเนี่ยเรากังวลอย่างมากว่ากระบวนการพูดคุยจะมีปัญหาแล้วก็จะหยุดชะงักลงอันนี้คือสิ่งที่เรากังวลในเวลานี้ซึ่งในแต่ละเคสเนี่ยผมก็อยากให้ท่านอื่นได้พูดคุยถึงเคสแต่ละเคสที่พวกเราโดนฟ้องกันมาโอเคงั้นก็สั้นๆเนาะก็ yeah so what our concern is that these sort of what we see as harassment and suppression will affect the condition for talks, right? So I want others to sort of expand on some of the cases that I mentioned, but this is our worry that this whole situation will affect the peace process. เชิญเลยครับต่อไปคือคุณชาริฟใช่ไหมฮะ Good afternoon, everyone, ladies and gentlemen. I'm Sharif. I'm as a deputy of Civil Society Assembly for Peace, or short name CAP. For today, I try to use English language, but I just learned only that. Okay. Today, I would like to present our case regarding being charged by ISOC 4 to the activity of the gathering to wear Malay clothing in Saiburi, Patani. Actually, the project of Malay identity has existed for many years, from generation to generation. As Hang Tuah for our Malay heroes say, never show Malay Venus from the earth. Venus from the earth. Malay identity remains beautiful and prominent in Patani, the south of Thailand, until today. We are just continuing to carry forward the beautiful spirit of our Malay identity. In 2014, the local activist group led by the local law and activity to campaign for wearing Malay clothing in Patani, so that the new generation can see the value and beauty of our nation identity. And in 2016, the Civil Society Assembly for Peace, or CAP, continued the Malay series of the activity by inviting community from different areas join the campaign to wear Malay clothes during the Eid al-Adha and Eid al-Fitr celebration. Our object is to provide a platform for the public to express their identity with the dignity and pride, which is fundamental right guaranteed which is a fundamental right guaranteed in the Thai Constitution and international human rights law.
In 2022, the activity was reorganized with participation from all three provinces, like Patani, Yala, and Narathiwat province, at Wat Sukri Beach in Saiburi district, Patani province. Under the concept is named Malayu Raya, with up to 15,000 people participation. Most of those who participate were youth generation. And the following year, in 2023, we have organized it again, and the number of people joining has increased approximate around 30,000 people. The schedule, we use schedule just only 2 hours for make that program. The splendid activity that had taken place had turned into perennials on the part of state security officials. Security officials have tried to create fear among the people of the organizer of the Malay church rally. Over time, military or police often come to follow us and ask questions and take a picture of the activity, which we were not comfortable with. Until December 2003 and January 2024, there was someone from the Patani Province Police Division led by the General Santi Sakuntanak, commander of the 4th Army Region or ISOC Region 4, assigned Panamkon. His representative to account Mr. Aladi, Denny, and all 9 people with the allegation that at 996 joined together to make the appeal to the people by word. Act 116 joined together to make the appeal to the people by word or letter, or any other mean that it is not an act within in the purpose of the Constitution, or not for expression or opinion or criticism in good faith in order to create disorder and dissatisfaction among the people to the extent the creating unrest the kingdom in the punishable by imprisonment not existing 7 years. But the behavior of those all 9 people, the account is go on stage to speak at Hyde Park like Mr. Aladi and Ustad Hassan. Someone be the master of ceremony like a Sobri and Mahmoud become and sing a song like a Budu on stage. Especially for Ayub also, they just light up and make order. And also arrange traffic like Alawi, some people, some our brother. Okay. Accusation to the execution or to prosecute, or as this is called SLAP, or strategic lawsuit against public participation, which contradict the atmosphere under civilian government. Having space to express our identity or politics through peaceful means is our basic right of us under the healthy democracy that the government must support, not be suspicious of us, especially during the period of the civilian government, where there should be no more threat against activists. If the country has strong democratic health, this kind of issue slap should not happen. And during peace negotiation to find solution of the conflict,
it is necessary to support more space for peaceful and safe expression of the people. Do not look at Malay activists bias. Thank you very much. We are Malay, kami Melayu, anti-support, anti-salep. Terima kasih. Thank you. Okay, so the key is that they face sedition. 116 is sedition, for basically displaying their culture. We next go to Kun Sahari. Yes, please. เอาเลยครับ Good afternoon, ladies and gentlemen. สำหรับผมจากพ่อบ้านใจกล้า หลังจากโควิดเป็นต้นมาเราเก็บสถิติกรณีของการวิสามัญฆาตกรรมโดยเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือการฆ่านอกระบบกระบวนการยุติธรรมตั้งแต่ปี 2020 จนถึงปัจจุบัน 76 รายนะครับ So since COVID, we've collected data of a person being extrajudicial killed by authority. There's been 76 people at these. ผมกับเพื่อนๆได้ทำกลุ่มชมรมพ่อบ้านใจกล้าแล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมซึ่งเราถือว่าเป็นการช่วยเหลือเร่งด่วนที่จะต้องเข้าไปช่วยเหลือเลยนะครับแก่ครอบครัวของผู้ที่ถูกวิสามัญที่มีเด็กกำพร้าที่มีผู้หญิงและก็ที่มีคนแก่การระดมทุนของเราทำตั้งแต่ปี 2021 นะครับทั้งหมด 15 เคสในวงเงิน 1.3 ล้านกว่าบาทนะครับ So my group basically dedicated our work to taking care of family members of those who have been extrajudicially killed. So we have helped กี่ครอบครัวนะครับ76 คนแต่ที่เราช่วยเมื่อกี้วงเงิน15 cases. So I've been helping 15 cases since 2021 with the budget of around 1.3 million baht. หลังจากประมาณปี 2023 นะฮะเดือนมีนาคมทาง DSI ก็ได้หมายค้นจากศาลมาค้นที่บ้านผมแล้วก็เรียกสอบปากคำกรณีกล่าวหาว่าผมใช้ข้อเท็จจริงบิดเบือนในระบบคอมพิวเตอร์หมายถึงใช้หลักการอิสลามคำว่าชาฮีดนะฮะซึ่งเป็นการเสียชีวิตในหนทางของศาสนามาหลอกลวงประชาชนโดยการระดมทุน So in 2023 in March the DSI have so come and search my house and they use computer crime law saying that I misuse the word shahid I guess sacrifice for religious means as they accuse me of manipulating the public to gain moneyประเด็นที่2กล่าวหาเรื่องการใช้เงินผิดวัตถุประสงค์ไม่เกิน 100,000 บาทเพียงแค่4เคสนะครับ So the second charge is for misuse of funding over 100,000 baht in 4 cases. ซึ่งเราก็มีข้อกังขาต่อที่มาของการตั้งเป็นคดีพิเศษในวงเงินที่ไม่ถึง 100,000 และก็ไม่แน่ใจว่าเป็นคดีพิเศษได้อย่างไรซึ่งทางเราก็ได้ขอคำชี้แจงจาก DSI ซึ่งก็ยังไม่ได้รับทาง DSI ก็จะชี้แจงเป็นหนังสือในเรื่องของมติที่ประชุมหรือเหตุผลที่ได้ตั้งเป็นคดีพิเศษขึ้นมาครับ So we're wondering why this is constituted a special case that warranted the DSI, the Department of Special Investigation, to come and investigate. The DSI told us that they will issue a letter to explain this, but they have not yet, and we're still waiting. เรามองว่าเป็นการเลือกปฏิบัติเพราะว่าการระดมทุนช่วยเหลือด้านต่างๆในประเทศไทยมีทั่วภูมิภาคนะฮะแต่ทำไมกรณีที่เราช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมแก่ครอบครัวของผู้ที่รัฐมองว่าเป็นผู้เห็นต่างแล้วก็ใช้กำลังอาวุธต่อต้านรัฐเนี่ยเราได้ช่วยเหลือครอบครัวของพวกเขานะฮะแต่เราก็โดนฟ้องด้วยคดีปิดปากเช่นทุกวันนี้ครับI think this is basically a double standard. I mean, there's been all over the country different kinds of fundraising to help people, but we happen to be helping families of those who oppose the Thai state.
but we are raising funds to help the family members, and we're wondering why why the lawsuit comes like this, and it's likely a slap case to kind of shut our activities. ผมมองว่าการใช้คดีปิดปากนักกิจกรรมที่ช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นด้านมนุษยธรรมด้านอัตลักษณ์วัฒนธรรมด้านเคลื่อนไหวทางการเมืองสิ่งต่างๆเหล่านี้เราในฐานะแอคทิวิสต์นักกิจกรรมที่ใช้สันติวิธีในการทำงานผมมองว่าเขาไม่ได้ปิดปากแค่นักกิจกรรมแต่เขากำลังปิดปากสังคมใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้ทั้งสังคมไม่ให้วิพากษ์วิจารณ์นโยบายของรัฐบาลและก็ผมก็ขอยืนยันว่าการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมไม่ใช่อาชญากรรมครับขอบคุณครับ So basically our activities is basically to help create a better condition, better peaceful condition, and I feel that this sort of lawsuits it's not just to shut activists' mouth but to shut the society, to shut the communities in the south off from any kind of discourse, and for us I think this kind of assistance is for peace. Thank you. แล้วสุดท้ายนะครับเชิญเลยครับทางคุณHakim. Good afternoon. Hi, my name is Hakim. May I have speak Malay? I will not be able to translate, but please go ahead. แต่ว่า in Malay. มีใครอาสาเป็นล่าให้ผมได้ไหมไม่มีนะเอาภาษาไทยแล้วกัน อาจจะพูดแล้วอาจจะพูดสรุปเป็นภาษาไทยตอนจบอะไรก็ได้ไหมไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวพูดภาษาไทยก็คือผมมาพูดในประเด็นมีองค์กรนักศึกษาองค์กรหนึ่งครับชื่อปราญญาบังซานี่นะครับก็คือจะเล่าว่าตอนช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เยาวชนทั้งในกรุงเทพและในพื้นที่เนี่ยเขาเรียนรู้ประชาธิปไตยเนาะเขามีการชุมนุมเขารู้สึกว่าประชาธิปไตยเบ่งบานนะครับเป็นช่วงเวลาที่มีกระบวนการพูดคุยนะครับที่ภาคประชาสังคมก็จัดเวทีนะครับพูดถึง RSD พูดถึงวิธีการแก้ปัญหาหลายๆมิติในขณะที่นักศึกษาเขาไม่มีองค์กรที่จะพูดในประเด็นปัตตานีปัญหาความขัดแย้งนี่นะครับก็จะมีนักศึกษากลุ่มหนึ่งประมาณ 50-60 คนนะครับที่เขาก็นั่งคุยกันประมาณ2 ปีแล้วว่าอยากจะตั้งองค์กรนะครับก็เราก็เห็นสังเกตการณ์อยู่ฮะว่าเขาพยายามที่จะก่อตั้งองค์กรขึ้นนะครับและวันที่7หลังเลือกตั้งที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประมาณเดือนไหนนะหลังเลือกตั้งจำไม่ได้เดือนนะฮะก็คือเขาก็ประกาศนะครับว่าจะมีการประกาศตั้งองค์กรขึ้นนะครับก็คือการเปิดองค์กรนะครับกับสาธารณะประกาศว่าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยครับสิ่งที่เขาทำในวันนั้นเนี่ยก็มีการเชิญวิทยากรที่เป็นนักวิชาการนะครับมาคุยเรื่องสันติภาพกับ RSD ประมาณนี้นะครับแล้วก็มีพรรคการเมืองด้วยนะครับที่เขาเชิญจากพรรคที่คาดว่าน่าจะตอนนั้นน่าจะร่วมกันตั้งรัฐบาลได้นะครับเป็นพรรคก้าวไกลที่นำอยู่นะครับแล้วก็มีพรรคเป็นธรรมนะครับมีพรรคประชาชาติที่เขาเชิญเป็นวิทยากรนะครับผมเข้าใจว่าวันนั้นเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าประชาธิปไตยเบ่งบานแล้วเพราะว่าประชาชนเลือกก้าวไกลเยอะมากนะครับเขาก็เลยตอนแรกเนี่ยเขาตั้งใจจะเปิดก่อนนะฮะแต่ว่าตัดสินใจมาเปิดหลังเลือกตั้งด้วยสถานการณ์บริบทที่ประชาชนสนใจเลือกตั้งนี่นะครับพอหลังเลือกตั้งปุ๊บเขามาจัดเปิดตัวนะครับ So I want to talk to you about a student group that have been talking for quite some time. The condition that we have is sort of a blossoming of student movement, democracy movement in the last few years. In the South, there's been sort of, an ongoing dialogue for peace that has been prospering. And there's a group of students that sort of want to form a group, to be part of this whole situation. About 50 and 60 of them. They've been discussing this for about 2 years. And last year, they decided to kind of started by inviting, speakers from various places, from experts, including political parties. At the time, this is after the election, so they thought that there'll be a certain type of government. So they invited Move Forward Party,
เป็นTham Party and ประชาชาติ Party to this event, and the idea was that they first want to form this group before the election, but now it was formed after the election. ผมก็ไปในฐานะวิทยากรจากพรรคเป็นธรรมนะครับแล้วก็มีอาเตฟโซโกนะครับที่นั่งข้างหน้านี้ด้วยเป็นวิทยากรจากเดอะปัตตานีองค์กรชื่อเดอะปัตตานีนะครับที่ขับเคลื่อนเรื่อง RSD อยู่ในพื้นที่ตอนนั้นนะครับตอนนี้ก็ในงานเนี่ยก็จะมีการพูดคุยเกี่ยวกับ RSD นะครับแล้วก็ไปถึงการทำประชามติในรูปแบบต่างๆนะครับทั้งประเด็นประชามติเอกราชประชามติจะให้ชื่อปัตตานีดีไหมประชามติว่าประชาชนรู้สึกว่าตัวเองเป็นอาณานิคมจริงหรือเปล่าประมาณนี้ครับที่เป็นการพูดคุยเชิงวิชาการในนั้นนะฮะแล้วก็ผมก็ไปพูดว่าการประชามติเนี่ยก็ต้องอยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญภายใต้กฎหมายรองรับนี่นะครับในหน้างานเนี่ยนักศึกษาเขามีนิทรรศการวิชาการอยู่นะครับมีการประชามติจำลองเป็นตั้งคำถามว่าเราจะทำประชามติให้ถามประชาชนดีไหมว่าทางออกของปัตตานีคือการประชามติเอกราชประมาณนี้นะครับเป็นการจำลองแล้วไม่มีการประกาศผลไม่มีการประกาศอะไรก่อนฮะคือเราไปในงานเราก็รู้ว่าจำลองนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่หลังจากงานเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่การเมืองเขายังไม่ได้ฟอร์มรัฐบาลเนาะก็จะมีหลายฝ่ายนะครับโดยเฉพาะฝ่ายความมั่นคงเนี่ยก็ใช้ประเด็นนี้นะครับออกสื่อนะครับแล้วกลายเป็นว่างานวันนั้นเนี่ยกลายเป็นงานประชามติแยกดินแดนนะครับโดยนักศึกษาครับ So at this particular event, we're talking about a possibility of referendum, and talking. I said that the referendum has to be done under Thai Constitution, so on and so forth. But at this university, there happens to be a mock referendum right in front of the event, and there was a mock question about whether, whether the Pattani was have the right to independence. But the mock referendum did not have any result. Everyone in the proceeding know that it was mock referendum. It was not real. But because I feel that the political situation was still fluid at the time, so the security forces have used this as a point of attack and saying that these people have conducted a referendum on independence. ผมคิดว่ามันมีประเด็นน่าสนใจอยู่2เรื่องนะครับในช่วงนั้นก็คือโฆษกอรมนภาค4ส่วนหน้าเนี่ยนะครับก็ออกมาพูดว่ามันอาจจะคาบเกี่ยวกับแผนภาพใหญ่ของ BRN อย่างเงี้ยครับคือแล้วก็ในช่วงเวลานั้นก็มีการส่งเรื่องให้กับสมช.นะครับให้ช่วยตอบว่าเรื่องนี้คืออะไรนะครับฝ่ายนโยบายในกรุงเทพก็ไม่กล้าตอบก็ส่งเรื่องกลับให้กมน.นะครับกลายเป็นว่าเราเห็นว่าไม่มีใครสามารถยืนยันว่าวิธีคิดของนักศึกษาที่อยากเปลี่ยนผ่านความรุนแรงไปสู่การเมืองเนี่ยคือวิธีคิดที่ถูกต้องนะครับหลังจากเรามีรัฐบาลก็ไม่มีใครมาพูดเรื่องนี้นะครับแล้วก็มีการฟ้องนะครับล่าสุดก็มีการฟ้อง5คนนะครับจากปรายาบางสาที่เป็นนักศึกษาผู้จัด3คนนี่นะครับเจ้าภาพนะครับแล้วก็มีวิทยากรคือผมกับอาเทปที่อยู่ข้างหน้านี้อีก2คนนะครับในประเด็นเดียวกันนะครับก็คือมาตรา116 So, the Internal Security Operation Command, or ISOC, in the Region 4 has sort of pitched this as a special case. They even forwarded to the National Security Council in Bangkok to determine whether this is right or wrong, and the NSC did not reply, and they sent back the matter to ISOC, and they said that this is part of what ISOC 4th region was saying is this is part of a greater plan by BRN and so on and so forth. So at the end, 5 people have been pressed charges. Kun Hakim, Kun Atef right there, who's a colleague at Pattani, with each other, and 3 of the students in that student group who were part of that event that day. ก็อยากสรุปว่ามันมีเรื่องน่าเศร้าก็คือนักศึกษาที่พยายามอยู่2 ปีตอนนี้เนี่ยก็มีนักศึกษาที่ไปร่วมงานถูกเชิญตัวเป็นพยานนะครับ15 คนท
ทำให้ผมคิดว่าองค์กรนักศึกษานี่คงไปต่อไม่ได้นะครับในตอนนี้ไม่มีกิจกรรมอะไรเลยหลังจากเปิดตัวนะครับก็ถือว่าน่าเสียดายนะฮะแล้วก็เป็นการฟ้องจากแม่ทัพภาคที่4นะครับก็คล้ายกับประเด็นชุมนุมมาลายูเราก็เห็นบทบาทของกอมน.ภาค4นะครับมีบทบาทสำคัญในโต๊ะพูดคุยเป็นเลขานุการนะครับแล้วก็เป็นอดีตก็เป็นโฆษกที่พูดถึงพวกเรานะครับตอนนี้ก็เป็นบทบาทอีกแบบหนึ่งนะครับซึ่งอย่างที่อาราดีกับกัปตันทัศน์บอกว่าเรื่องนี้ก็เกี่ยวโยงกับแนวคิดขององค์การพยพภาครัฐนะครับโดยเฉพาะฝ่ายนโยบายที่ไม่ชัดเจนนะครับเราเลือกตั้งมาแต่ไม่ชัดเจนว่าจะกำหนดแนวทางยังไงนะครับก็ปล่อยให้กมน.ภาค4ดำเนินนะครับแล้วมันส่วนทางพอสมควรกับแนวทางการพูดคุยตอนนี้ครับก็เดี๋ยวผมมีเอกสารนะครับสรุปแล้วก็ถ่ายเอกสารแล้วมีทั้งของอัลฟานวัฒนะนะครับมีทั้งของอัสมาดีที่พูดแล้วนะครับและเข้านะครับแล้วก็มีของกรณีปรายาบางซอด้วยนะครับถ้าใครอยากได้เอกสารภาษาอังกฤษเพิ่มก็สามารถเดี๋ยวหลังไมค์ได้นะครับขอบคุณมากครับก็ lastly so a lot of the students at that day were called in as witness so I think that's pretty much ruined the chance of them to grouping together I also didn't translate a bit before that where he said that this whole process was part of a greater way isn't it to find a solution to the conflict peacefully through political means rather than through violence and it goes to show that ISOC 4 Region Command is such a powerful players because they can kind of pivot and sort of present this kind of incident as an incident whereas the policy makers in Bangkok the National Security Council did not really sort of weighs in on whether this is right or wrong or not. So it is quite a shame. And lastly, Kun Hakim said there are some documents, background to this case, this referendum cases. There was other cases that were mentioned today that you can get at the exit. And also, if you need documents in English, you can come and talk to me. So, well, thank you, Kun Hakim, and thank you all 5 of you. So I guess we have about 15 minutes for questions, official questions, and then of course once I leave you can also stay on and talk to them, please. And also please identify yourself and say which person you want to ask your question, direct your question to. Thanks. Marwan Mark of Nikkei Asia's general question to 2 questions and you guys can choose who's going to respond. So the impression I get is you are isolated in your efforts and has there been any effort to reach out to parliamentarians from the south to take up your case? That's the first question. And the second question is the Justice Minister is Kuntawi, who actually built his political career in the south running SB PAC and in fact he built a lot of good rapport with the people in the south. Having a Justice Minister would have, I thought, make it easier for you to make your case. So could you respond to just those ก็คำถามจากคุณมาวานจากนิเคเอเชียนะครับ2คำถามแรกคือดูเหมือนว่าน้องๆหลายคนก็ต่อสู้คดีด้วยความเดียวดายแต่ว่าเขาถามว่าได้มีการ reach out ได้มีการพูดถึงสสหรือนักการเมืองใน3จังหวัดเลยในพื้นที่ที่จะมาช่วยเรื่องนี้ไหมและ2คือคุณทวีสอดส่องเองก็เป็นคนที่มีความคุ้นเคยกับพื้นที่ในฐานะที่เขาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมได้มีการพูดคุยได้มีการใช้contact ตรงนี้ไหมครับในการช่วยเหลือคดีเหล่านี้หรือว่าสถานการณ์เหล่านี้ครับคำถามคือใครตอบก็ได้ครับผม We try to solve the problem by sending the claim and the document to the many committee in the parliament, such as last week we sent the case to the Committee of Human Rights and Law. The Kun where you have Kun Kamonsak Wariwamo received the case and this tomorrow on Wednesday we will present to the parliament and
and Wednesday, this Wednesday, we will send the case to the Committee of the Border and Security. And the second, we will send the case to the Committee of the Peace process. That is the link between the case from the South to the Parliament. And we, due to the Justice Department Ministry, I hope I think he understands the situation, and hopefully he will help us to make the DSI decided withdraw the case in the future. I hope. คุณพรเพน please ค่ะขอนะคะตอบภาษาอังกฤษเนาะ Okay. I think one of the background of this incident of the charges is not incident was not new. It was not last week. It not was last month. Yeah. For the case about donation, it's about more than 3 years or 4 years that DSI has been investigating. And at the time of that investigation, we also did not know who is the complainer of the charge, because the DSI, everything has to pass through Prime Minister to adopt it as a special investigation case. So this is a purely politics of the local, politics of the nation, and is passing through different period of time. But we really have no idea where and how this case are right in the middle of every road is go for peace, like that in the parliament with the Ministry of Justice and with the Pasha Chat and with the Parliamentarian Committee on the Peace Process. So I like the word that Marwan has been using, just we have been isolated from all the democratic development in this country. And whenever we have been weakened because the change of the coalition of the government was not as we as the democratic movement is expected. So Pasha Chat is not the same as I would say after the parliament was formed. So we are now waiting for the proof that Pasha Chat is actually the party of the locals. That's Kun Ponpen by the Cross Cultural Foundation anyway. For those of you that are unaware, please. อัสสลามุอะลัยกุมดิฉันคอริยะมานุแชร์นะคะมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการประเด็นที่มีการพูดคุยกันในโซเชียลมีเดียจำนวนมากนะคะโดยเฉพาะใน Twitter ที่มีการพูดถึงเรื่องคดีของการที่มีกลุ่มที่สวมใส่ชุดมาลายูและก็โดนแจ้งข้อกล่าวหาค่ะมันถูกทำให้เข้าใจว่ากลุ่มบุคคลที่ถูกแจ้งความดำเนินคดีนั้นน่ะอ้างว่าการสวมใส่ชุดมาลายูเป็นการกระทำความผิดดิฉันอยากจะขอให้ท่านวิทยากรช่วยอธิบายว่าการสวมใส่ชุดมาลายูกับการที่ถูกแจ้งข้อกล่าวหาทางอาญาเนี่ยค่ะมันเกี่ยวข้องเชื่อมโยงอย่างไรเนี่ยค่ะขอบคุณค่ะน่าจะคุณชารีฟป่ะหรือว่าจะใครจะอธิบายขออนุญาตตอบในคำถามนี้นะคะเนื่องจากว่าการปฏิบัติต่อเชื้อชาติมาลายูมุสลิมมีความพยายามในการที่จะชี้แจงโดยเจ้าที่นะคะว่าเรื่องการแต่งกายไม่ใช่เป็นประเด็นในการที่จะเป็นข้อกล่าวหาแต่การแต่งกายเนี่ยมันเป็นภาพของจำนวนมากที่ส่งผลทำให้รัฐมีความหวาดกลัวต่อการนำเสนอถึงอัตลักษณ์และวัฒนธรรมของชาวมาลายูมุสลิมในพื้นที่ส่งผลให้มีความพยายามในการที่จะดำเนินการทางกฎหมายโดยการนำภาพที่ปรากฏในภาพที่เผยแพร่ออกไปนะคะว่ามีธงของ BRN สมาชิกมีธงของ BRN อยู่ในภาพดังกล่าวหรือร่วมในงานดังกล่าวซึ่งเราไม่อาจทราบได้ว่าธงนั้นเป็นธงของ BRN จริงหรือไม่และเราไม่ได้เป็นผู้ในนามของผู้ที่ถูกกล่าวหานะคะไม่ได้เป็นผู้ที่ถือธงนั้นซึ่งมันก็เป็นการใช้กฎหมายแบบเหมารวมแล้วก็ตีตราไปทำให้เรามองเห็นว่านี่คือการบังคับใช้กฎหมายโดยเลือกปฏิบัติด้วยค่ะ So the lady asked us to translate about this recent case that I briefly mentioned, and I think Kun Sharif also mentioned about the activists dressing up in sort of Malay
traditional garment, and were pressed charges with sedition. And this is a sort of a recent sort of viral discussion online in Thailand. And Kun Anjana, has answered basically by saying that, look, sort of the authority has come out to explain that why they say that the charges are not related to the traditional dresses, but they're saying that the sort of the posture, of the group that were in traditional garment and were, doing traditional things, basically intimidate the authority. And also there were sort of flags that allegedly BRN flag, a flag belonging to the Barisan Revolution Nasional, in the background and in the pictures. The people that are being charged, none of them are holding flags, and we cannot conclusively say which flag belongs to who and whatnot. So Kun Anjana basically saying that, look, this is a misuse of the law by kind of just paint over the whole situation and sort of reach to sort of the worst kind of charges. ขอเสริมนิดนึงนะครับคือเราในพื้นที่เนี่ยเราต้องมีความพยายามอย่างมากในการที่จะแสดงความเป็นอัตลักษณ์ของตัวเองก่อนหน้านี้เรามีผ้าขาวม้าหรือเราเรียกว่าไกเลปัสซึ่งเป็นผ้าสีต่างๆที่เราใช้ในชีวิตประจำวันก่อนหน้านี้การใช้ไกเลปัสหรือผ้าขาวม้าของพื้นที่เนี่ยก็จะถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของแนวร่วมใครที่พกผ้าขาวม้าก็จะถูกมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของแนวร่วมซึ่งพวกเราก็พยายามในการยืนยันว่าผ้าขาวม้าเนี่ยไม่ใช่สัญลักษณ์ของแนวร่วมแต่เป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมในพื้นที่ที่ใช้ผ้าขาวม้าในชีวิตประจำวันหลังจากนั้นเราก็มีการสร้างซุ้มประตูชัยทางเข้าหมู่บ้านเราต้องมีความพยายามอย่างมากในการที่จะสร้างซุ้มประตูชัยพอเราสร้างมาแล้วก็จะถูกมองว่าหมู่บ้านที่สร้างซุ้มประตูชัยเป็นหมู่บ้านแนวร่วมอันนี้คือข้อหาที่พวกเราโดนจากเจ้าหน้าที่เป็นประจำในระดับพื้นที่สุดท้ายแล้วเรื่องชุดมลายูเนี่ยเราก็มีการรณรงค์มา10 กว่าปีไม่ใช่มาจัดเป็นปีที่เคสที่มีปัญหานี่ไม่ใช่ปีแรกก่อนหน้านั้นเราก็มีการรวมตัวกันแต่การรวมตัวกันที่ผ่านมาก็จะเป็นการรวมตัวกันในหลายๆพื้นที่ทีนี้พอ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราจัดรวมตัวกันเป็นจำนวนมากซึ่งพวกเราเองก็ไม่ได้คาดคิดว่าจะมีการเข้าร่วมในระดับไม่ต่ำกว่า10,000 กว่าคนทีนี้พอเราจัดแล้วก็มีการนำธงเข้าไปซึ่งเข้าใจว่าเป็นธงของ BRN ในจำนวนธงที่เข้าไปทั้งหมดก็จะมีธงของหมู่บ้านก็จะมีธงของกลุ่มต่างๆของเยาวชนมีเป็นเกือบเป็นพันธงมีแค่ธงของ BRN แค่ผืนเดียวแล้วธงของ BRN เองก็ยกไม่ถึง10 นาทีก็ถูกห้ามจากกลุ่มที่กลุ่มผู้จัดธงของ BRN ไม่ใช่ธงที่ผู้จัดนำเข้ามาแล้วผู้จัดก็เข้าไปห้ามแล้วทีนี้พอหลังจากที่เราจัดเนี่ยก็มีความตกใจกันทั้งฝ่ายความมั่นคงทั้งกลุ่มต่างๆก็มีความตกใจเพราะมีผู้เข้าร่วมเป็น10,000 กว่าคนตอนนั้นเราก็มีการเข้าไปชี้แจงกับทางรองแม่ทัพกรมน.ซึ่งตอนนั้นมีธิราไดหวาเป็นรองแม่ทัพอยู่ซึ่งสิ่งที่กรมน.ตอนนั้นติดใจอยู่มีอยู่2-3 เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องคำสัตยาบันซึ่งคำสัตยาบันเรายืนยันว่าคำสัตยาบันนี้เป็นคำมั่นสัญญาของกลุ่มเยาวชนว่าจะช่วยเหลือสังคมในว่าเราจะนำความรู้ความสามารถที่เรามีเพื่อช่วยเหลือสังคมเราไม่ได้พูดถึงเรื่องการต่อสู้กับรัฐเราไม่ได้พูดถึงเรื่องการต่อต้านรัฐเลยในคำสัตยาบันที่เราพูดถึงในวันนั้นซึ่งทางกรมน.เองก็ไม่ติดใจเรื่องธงเองเราก็ได้ชี้แจงกับทางรองแม่ทัพแล้วว่าธงเนี่ยไม่ใช่ธงที่ผู้จัดนำเข้ามา
จำนวน1 ผืนนะฮะในบรรดาเป็นพันธงแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรื่องตะเบะคือเรื่องตะเบะเยาวชนเป็นจำนวนมากในการให้สัตยาบันพร้อมเพรียงกันโดยใช้วิธีการตะเบะซึ่งเราก็ยังไม่เข้าใจว่าตะเบะนี่มันผิดกฎหมายตรงไหนส่วนข้อหาที่เราโดนเนี่ยก็เป็นข้อหายุยงปลุกปั่นแล้วก็อ้างยี่ซ่องโจรปกปิดวิธีการดำเนินการซึ่งเราก็ไม่เข้าใจว่าเราปกปิดวิธีการดำเนินการตรงไหนเพราะเราจัดกันเปิดเผยในที่ชุมนุมในสนามเป็นลานกว้างแต่เราก็ไม่เข้าใจว่าเราไปโดนข้อหาอ้างยี่ซ่องโจรได้ยังไงอันนี้คือสิ่งที่เราค้างคาใจสุดท้ายแล้วเราก็เลยมองว่าการดำเนินคดีในครั้งนี้ก็คือการที่จะห้ามปรามการร่วมชุมนุมเป็นจำนวนมากซึ่งเราคิดว่าปีนี้อาจจะมีการชุมนุมกันเป็นจำนวนเรือนแสนเพราะปีที่2ที่เราจัดที่ผ่านมามีผู้เข้าร่วม 40,000 กว่าคน Okay, so just quickly, some context I want to point out. First of all, ชื่ออะไรนะครับผ้าขาวม้าในรูปKain lepas. Kain lepas, traditional Malay garb that they use has been falsely associated by authority as linked to sort of the independent movement, and there's been many cases where that has been mistaken, but it's just basically everyday life sort of traditional garment. Secondly, gateway to villages. Many villages, communities there like to build gateway, an arch in front of their village, and the authority again classifying this as a representative of these villages are being pro-independent movement, which is false. They're just basically people just want to build archway entry to their villages. And thirdly, on this Hari Raya case, I want to clarify that first of all, what was surprising was that this idea that we want to promote sort of people wearing traditional Malay clothing has been going on for more than a decade. And it just happened that in 2022, the gathering was very large. There was tens of thousands of people sort of gathered, and it surprises everyone. And in that tens of thousands of people, there are many flags, right? There are thousands of flags, people holding different flags. And there was one BRN flag, one out of thousands, and it was taken down after 10 minutes by organizer. And so we also been in touch immediately with the Internal Security Operations Commander of Region 4 right after the event because everyone was quite surprised. And the ISOC was sort of have 3 basic questions. One on the oath that the youth taken at these gathering, and basically the oath that they took was for the service of the community. There was no part in the oath about anything to do with resisting the government or independence. So that's one thing. Second thing is the flag issue. We clarified the situation with the authorities saying that the organizer have quickly taken down the BRN flag, and the commander of the ISOC 4 back then said didn't understand the situation. And thirdly, the salute, right? So the ISOC has some issue with people saluting while taking oath at that event, but I don't see that the saluting or the gestures in any way breaches Thai law. So I think the lawsuit is basically a case where they want to stop the gathering because the year after in Hari Raya, I think last year, 40,000 people joined, and if this year we organize again, there'll be hundreds of thousands of people. People just want to join, and I think that the case is conducted so that they want to stop this. And the charges were incitement and organized crime, which is kind of weird because we were not inciting anything, and everything was done in the open, so I don't know why there's an organized crime or Ang Yi Song Jon in Thai, why that law is being used. Thank you. I have room for one more question officially, and then I have to run. Oh yeah, and Kun Don Patan keep saying that Mawan's second question, Chun Twi Sot Song, was not
เขาบอกว่าคำถามที่2ของมาวานที่ถามเรื่องเกี่ยวกับ connection กับคุณทวีเนี่ยยังไม่ได้มีใคร clarify มีใครได้พูดกับคุณทวีเรื่องพวกนี้ไหมครับในคดีเหล่านี้อะไรเงี้ยครับพรุ่งนี้เราได้มีการนัดพบกับคุณทวีที่กระทรวงครับ So tomorrow we have an appointment with Kun Tawi at the Justice Ministry. นิดนึง Okay, ได้เลยครับ มีแถลงการจากกรรมาธิการชุดสันติภาพด้วยนะครับ พรุ่งนี้นะ ออกมาแล้วนะครับ วันนี้นะฮะ So apparently there's a statement from the the Parliamentary Committee on Peace. เขาว่ายังไงอ่ะ concern about the situation. Oh, about the lawsuits, right? Yes, Yeah, because okay. of it's not good for the peace process. Yes. So basically, today there's a statement from the Parliamentary Committee on Southern Peace process that they were concerned about this situation. So anyway, as I mentioned at นิดหนึ่ง the พี่นิดหนึ่งผมสุดท้ายครับสุดท้ายแล้วผมจะเพิ่มอีกนิดหนึ่งก็คือถ้าคนจีนใส่ชุดมลายูเนี่ยก็คงไม่มีปัญหาอะไรถ้าคนไทยทั่วไปใส่ชุดมลายูก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรแต่พวกเราที่เป็นนักกิจกรรมใส่ชุดมลายูแล้วก็ทำกิจกรรมรวมตัวกันเยอะๆแบบนี้ก็จะมีปัญหาทันทีขอบคุณครับ Final thoughts. If a Chinese person wear the Malay traditional garment, there's probably no problem. A Thai person wear Malay traditional garment, there's probably no problem. But the only problem comes when we Malays wear Malay traditional garment. So thank you. So on that note, as I mentioned, I have to rush off somewhere. So I would like to thank all 5. And also Kun Pornpen. Kun Hakim, you have a final thought? 1 minute. Okay. Saya nak kecek bahasa Melayu sikit. Jadi nak kecek dengan orang tanding lah kata usaha pipene kita dia mari bakok deh. Bukan kita takut aja yo nak ambil salah ke gapo deh. Tapi kalau kita lawan kali ni deh usaha demo tu kita agak kata yo nak usaha tak sebagai rakyat tu ada abang apa? Bersih deh kan miส่วนร่วม. Di hari ni kita duk usaha rakyat tu usaha bakat mari tubik mariมีส่วนร่วมdalam participate dalam bina damai. Dan sabit tu dah jangan kita dah hunur. Kalau demo usaha buat begitu nampak takut kita jangan hunur. Dan sebab kita penting bagi rakyat lah kita kena bakat ko demo katak palo kita kena ko bakat bersih dalam bina damai. Terima kasih. Okay, thank you, Kun Hakim. And I heard that Kun Anjana will read out a final statement and then we can conclude the press conference. Due to the case, every case like now, we say that we have a 6 case that have many plaintiffs right now, and we would like to urge everybody here to pressure the government to stop the case due to the peace process, and we would like to talking about the justice, transitional justice or just restorative justice. We can talk. When we have the peace, that negotiation with the BRN or movement, the government, Thai government can talk with them, but why the government don't want to talk with the human rights activists, journalists, and people who based in Thailand? And please, I think this time we would like to go together for the peace process in the southern border provinces by withdraw this every case that attack the human rights defender and people in the south. Thank you. Thank you very much. And on that note, thanks everyone, and also stay tuned. I think this year the FCCT will try to do more on the related issue about the Deep South and everything. Thank you very much.ไปไม่ได้